Le previsioni meteo in Sicilia Giovedì 1 agosto La giornata sarà contrassegnata da generali condizioni di bel tempo Ci sarà un ampio soleggiamento e il cielo sarà sereno Temperature massime caldissime con picchi di 37 gradi Valori notturni tropicali sulle coste Messina mare calmo, Agrigento mare calmo, Catania mare da calmo a poco mosso Ragusa mare calmo, Siracusa mare calmo, Palermo mare calmo, Caltanissetta mare da calmo a poco mosso Grazie a tutti